chini Tiprajwk bwrwirok kubuni bosang bai kaijakmani omo dini amsake bang tongo bosor bisini bisi amsake dini bangi tongo ulo bwtwi bongno amo wanchugipan maya thinangni kongno wanchugina keke hage chini leader hanjangnai rokbo omno wanchugnani nangka omoni twi kok sanani nangka omoni twi krak khai samung khlaina nangka omono kebengei omono mwthaknani bagui noro jaga Tripurani ST rongni intercaste marriage list naimanu omo kaisa research khayei 1980 ni simi 2020 jora tikhlaimani IAPMS ro haikeo jaga kubuni bosang bai kaijakmani Tiprasa tei Tiprajwk ro chela ro 500 jon bwri ro 16 jon 1980 o haike 2020 o khai bwri ro 5000 kai thangka chela ro matro 400 jon haikeo jaga ni mote o graph ni mote naika kai chela ro dini taisa bujinani sika Tiprajwk bai kaijaknani bagui kubuni bosang bai kaijakma sin Tiprajwk bai kaijakna nei amoni bagai o jaga percentage dini komi tongo Tiprajwk rongni khai tebosi dini bari tongo 5000 tabo khai tebosi 8 9 rok phana ngi phana manu angomo jotona hamihani samaya but o baksa buksu Tiprajwk ro kubuni bosang bai kaijaknai ro borno sikiwi bongni ukuluk sikiwi tabo bongni ukulukni cherai ro borno sikiwi kaijagei tongo amoni bagai dini bangi tongo chini Tiprasa rok belai khewangchuk thai mono hayake chini dofa waisale komori thangnai amteke amono chini thinangni cherai rokno shape khlaina bagai chini Tiprasa bosongno panchiri narngnani bagai जों kaisale kaisa samung khlaina nangnai hayanga ke chini dofa komori thangnai haisi tamoni himale chini Tiprajwk ro kubuni bosang bai kaijakmani 2020 ose 5000 inse bisi kngga kai tabuk 2024 ro busuk hajar khana 8000 9000 haike tai 10-15 বছরনি পরে chini Tiprajwk ro busuk bangno omo khadasi belai khewangchuk thai o jaga o bongni lai bongni sa amti sama bai nya ble o jaga o nung do phano bo mana nyai korbong tribe nukhna ble tabu busuk tongsi 21 family rok tongsina bongni bo jora kaisa kwbang mane tongmani haipeno onyo tribe rok bai kaijakmani bagai bongni puri ro tabu bongni tribe komi thangka haike omo ke tabu kaisa tribe kaisa ST ni kok saliye kwbangma joto Tiprasa tongnai joto ST no mili wino se sawi tongo o jaga o haike social media ro nongmani baksa buksu ke sawo bongni kapala sa hai tongo ke nini kapal nung se sinyai haike nini kapalo ganang na sejak nung samung khaya kuno khaya hanya sugi simi sawi tongo ke nung ganang dang no bo samung khai ganang nai aro kuno kapal ni kokre ama haike ni kwbangma social media ro kuno amono logic bai nai ne ke kuno logic bai kuno mismiliye haike no rayang pani sagar phachingu nukhna forest jaga chini eri sini jaga ajago biang ni janu 105 nok tangai sorna ting tongphebemani haike Tiprajwk kubuni bosang bai kaijaknai ro omorong no nukhake tos tongthok jangna Tiprasa rongni thinang no wanchugina ke belai khe manago ligjak nai chini Tiprasa rok tabo bo khaisia leader rok Tiprajwk rok kubuni bosang bai kaijak tongmani omono muthaknani bagi kuno phano daitto nai yanga ke chini Tiprasa rok thinango kering nai tabuk to kangjak implement bong nai Tripura o joto register khlaiki bai ke ayang na ni phaine rok tabuk register khaijage rok haike chini Tiprasa rok ni percentage busuk no 30 ni busuk percent thangno chini Tiprasa rok ni 10 থেকে 15% omoni kom phana ngi manu amoro no tom wanchugi hanu o Tiprajwk ro o Tiprasa rok engkha tinini video amsuno belai o kongno saka ke bokrok chapmayang phayo hambai।